Good morning, everybody. Welcome back with something new, something interesting. और उससे पहले मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे. You're good and you're enjoying everything that God has blessed you with. So आज जो टॉपिक मैं इंटरेस्टिंग सा लाई हूँ वो ये है कि everybody knows, और मैंने बहुत दफ़ा कराया है, that the sound of S is, the beginning sound of S is S. जितने वर्ड्स S से स्टार्ट होते हैं उनकी साउंड होती है S, like sun and school, student. There's so many words. So लेकिन when S comes at the end of a word, जब किसी वर्ड के बाद में एंड में लिखा जाता है तो इसकी तीन डिफरेंट साउंड्स हैं, इज, एंड ज़. तीन साउंड्स आते हैं. तो हम देखते हैं कि कौन से साउंड्स एस के कब होते हैं. एस का साउंड इज होता है जब आखिर में जो कॉन्सनेंट है, हम वावल को नहीं देख रहे, आखिर का कॉन्सनेंट सी, एस, एक्स, जी, च, श, ज एंड डबल एस अगर आए तो साउंड इज. रे, सिज, बस, सिज, बॉक्सिज, प्राइजेज, watches, brushes, changes, kisses. So the sound is z, a buzzing sound. Buzzing sound होती है. The sound of S at the end of words that end with p, k, t, f, double f, f, ph and th, th sound में end of जो ending S है का sound है s. Sleeps, books, hats, cliffs, graphs, myths. S की sound है, silent sound है, जो beginning sound है. The third sound is z. जब हम z का साउंड निकालते हैं तो आपका थ्रोट भी वाइब्रेट करता है. ट्राई करें, z, थ्रोट भी वाइब्रेट करता है. तो जो वर्ड्स जो जिनके एंड में आता है ब, ड, ग, ल, ng, ng, v एंड y की साउंड, y हो एंड में, तो उनके साथ अगर s लग जाए तो साउंड होता है crabs, words, bags, deals, dreams, fans, sings, wears, gloves, plays. ये word gloves नहीं होगा, the word will be gloves. So do you understand now? Let's go through them once more. Is की sound आता है, races, buses, boxes, prizes, watches, brushes, changes and kisses. Sound s comes in sleeps, books, hats, cliffs, graphs and myths. And the sound z will come in words like crabs, words, bags, deals, dreams, fans, sings, wears, gloves, plays. So this is information for all of you. Do share this with your family and your friends ताकि आपकी pronunciation भी अच्छी हो जाए और सबकी भी. Allah Hafiz, take care.